Llond lle o hwyl ac i esbri i'w gael da fi, da ti, da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ein gwlychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, plu, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Criw, waw! Hei Awi! Wel, i ni gyd yn edrych yn lliwgar iawn eto heddi. Mae lliwiau ym mhobman. Drychwch o'ch cwmpas chi. Pa liwiau allwch chi weld? Melyn, gwyrdd, pinc, oren. O ie. Gwyrdd golau. Melyn. Wel, mae yna lot o liwiau o gwmpas ni, yn does? Ac oeddech chi'n gwybod bod rhai pethau yn gallu newid lliw? Fel dail yr hydref, sydd yn newid o fod yn wyrdd i melyn ac oren a coch ac yn y diwedd yn frown. Ac wrth gwrs, mae bananas yn gallu newid lliw. Weithiau, pan 'y ni'n prynu nhw o'r siop, maen nhw'n edrych yn wyrdd. A gydag amser, maen nhw'n troi'n felyn. A... O! Be sydd wedi digwydd i hon? Mae wedi troi. Mae'n mynd i bod yn squishy. O, ydy. Mae fe 'di mynd yn ychaf fi. O, mae rhywun 'di anghofio bita hwnna. Sai moyn hwnna. Glushi, mae hwnna'n glushi. Glushi. Mae mam fi'n galw fe'n glushi. Wel, sai 'di clywed y gair 'na. Na fi. Ond, oeddech chi'n gwybod hefyd fod rhai anifeiliaid yn gallu newid lliw? Fel fy ffrind, y chameleon, sydd yn newid lliw i guddio rhag anifeiliaid eraill. Waw! Fy hoff liw i ydi pinc. Dwi'n hoffi melyn. Rydw i wedi gweld chameleon yn y sŵ. Gyntaf oedd yn wyrdd a wedyn oedd yn frown. Waw! Ie, waw! Mae rhai creaduriaid, fel y chameleon, yn defnyddio lliwiau i'w helpu nhw guddio rhag anifeiliaid eraill. Edrychwch, mae'r chameleon yn wyrdd fel y dail. Ond mae'n gallu newid ei liw i frown. Waw! Ffaith rhyfeddol arall i chi. Pan mae flamingos yn cael eu geni, dydyn nhw ddim yn binc, maen nhw'n wyn neu'n llwyd gole. Dros amser, mae eu plu yn newid lliw i binc. A hynny gan eu bod nhw'n bwyta llawer o fwydydd sy'n gochlyd neu'n binc. Waw! A dydy ffwr yr arth wen ddim yn wyn chwaith. Does dim lliw i'w ffwr. Mae pob blewyn yn glir fel gwydr, ac yn edrych yn wyn am ei fod yn adlewyrchu'r golau a'r eira gwyn o'i gwmpas. Waw! Hmm, sut mae'r tric yma'n gweithio? Waw! Coch! Gofynnwch i oedolyn i'ch helpu chi, a rhowch ychydig o baent tu fewn i glawr y jar. Yna, cymysgwch y dŵr a'r paent gyda'i gilydd. Waw! Tybed pa liw gawn ni wrth gymysgu glas tywyll a melyn? Y lliw gwyrdd! Waw! Waw! Mae hwn yn arogli neis a mae'n blasu neis hefyd. Turmeric yw e. Mae'n cael ei ddefnyddio wrth goginio i roi blas ar fwyd. A mae fe 'di gadael lliw oren ar fy mysedd. Ydy ti roed lliw oren ar rhywbeth arall falle? Y defnydd. Ie, y defnydd. Dwi wedi defnyddio'r turmeric i droi y defnydd o fod yn wyn i oren. A drychwch ar hyn. Vinegar. Dwi'n hoffi rhoi vinegar ar fy sglodion. Ydych chi? Ydyn! Yummy, yummy, yummy. Mae hwnna'n neud fi'n llwglyd. Mae fe'n oglau neis yn dyw e? Math o acid yw vinegar. A, drychwch ar hyn. Pawb i roi sbectol diogelwch ymlaen. Yna, codwch eich defnydd a plygwch y darn top fel hyn. Da iawn. Yna, gollyngwch y defnydd i mewn i'r acid yn ofalus, i mewn i'r vinegar. O, oh, waw, mae'n newid lliw. Ydy. Waw. Waw. Pam ydy o'n neud hynna? Wel, mae'r vinegar sy'n acid yn adweithio gyda'r turmeric i droi'r defnydd o oren i felyn. Waw! Mae gweld y lliw yn newid fel hud a lledrith. Mae gwyddoniaeth yn waw! Ydych chi eisiau creu darlun mawr pert drwy ddefnyddio gwyddoniaeth? Ydyn! Iawn te, bant â ni! Ni am roi'r vinegar ar y defnydd a'i droi e'n felyn. Dwi am wneud diferion bach. Fi'n mynd i wneud cel. Syniad da. Waw. Fi'n hoffi'r lliw melyn. Dwi'n neud map y byd. Du, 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 du. Mae gen i brush paint fan hyn. Beth wna i dynnu llun ohono fe? O, enfys! Waw! Waw! Ti'n be, fi'n dwlu'r syniad yna. Beth am sgwennu waw? Dwi'n neud llun o Cennin Pedr. Cennin Pedr! Blodyn Cymru hwnna, fe? Osian, beth wyt ti'n neud fan'na? Fi'n just yn neud llinellau. Mysga, ma' hwnna'n edrych fel enfys, neu rhywbeth. Ogof? Mae'n enfys a wedyn just fel planed. Mae'n edrych fel poster y gallu rhoi ar gyfer gwal. Ie, yeah, bydde fe'n edrych yn neis ar wal, yn bydde fe? Ie. Yeah. Neu fel carped falle. Da iawn bawb, llun gwych! Yay! Waw! Dawnsio fel yr anghenfil lliw. Wiw, wiw, wiw! Symud breichiau, symud coesau, dathlu, dathlu, ennill lliwiau. Coch, melyn, cymysgwch. Gwyrdd, oren, edrychwch. Yeah! Waw! Amser i fynd allan i ddarganfod. Whee! Ein byd sy'n troi pob dydd pob awr. I ddarganfod ei hyd, awn ar antur nawr! Waw! Beth sydd fan hyn? Lot o botiau paent. O, a dwi'n barod i beintio. O, diolch! Mae cymaint o liwiau gwahanol. Fy hoff liwiau i yw coch a melyn. Felly, i fi am gymysgu'r lliwiau yma i weld pa liw gawn ni. Mae hwn yn beiriant arbennig. Mae fe'n cymysgu lliwiau er mwyn creu lliw newydd sbon. Dwi'n rhoi'r twb yma dan y peiriant fel hyn. Yna, ni'n dewis y lliwiau. Ww, pa ddau liw o'n i am ddewis eto? Glas a gwyrdd. Na! Oh. Ocê, pinc a glas. Nage! Oh. Beth te? Melyn a coch. O, ha ha, da iawn. Melyn a coch. Tybed pa liw gawn ni? Ffwrdd â ni! Melyn a coch. A mae'r peiriant yma yn ysgwyd y tin ac yn cymysgu'r lliwiau. Waw! Drychwch! Pa liw paent sy 'da ni? Oren! Mae 'da fi mwy o baent fan hyn. Paent glas tro 'ma. Ww! Ac os dwi'n ychwanegu melyn a'i cymysgu, Cofiwch, dim ond oedolyn sy'n gallu defnyddio drill. Gwyrdd! Waw! Hmm. Be gallai beintio? Dawnsio fel yr anghenfil lliw. Anghenfil lliw. Wiw, wiw, wiw! Symud breichiau, symud coesau, dathlu, dathlu, ennill lliwiau! Coch, melyn, cymysgwch! Gwyrdd, oren, edrychwch! Yeah! Waw! Aha! Waw! Pan 'yn ni'n edrych ar y neges gudd drwy'r plastig coch, mae'r ysgrifen coch yn diflannu. Ond mae'r ysgrifen glas yn amlwg. Mae'r losin o dan y llythrен. Yeah! Waw! Mae lliwiau wir yn gallu creu hud a lledrith. Dyma dric arall i chi. Waw! Welsoch chi hynna? Wel, gallwch chi wneud hwn gatre hefyd gydag oedolyn. Bydd angen peniau ffelt lliwgar, papur cegin, un pen du arbennig am fod yr inc ddim yn gallu cael ei olchi bant, dŵr a phlât. Reit, mae angen bach o liw ar y blodyn yma. Barod am rhywbeth? W A W. Waw! Chi'n barod? 1, 2, 3. Waw! Mae'r dŵr wedi dod trwy'r papur cegin a ti cario'r lliwiau gydag e. Mae fel se'r lliwiau'n cuddio ac yn dod allan i weud surprise! Waw! Llun gwych! Yay! Pa mor waw o dod i wybod mwy am yr holl liwiau 'na? Beth ych chi'n feddwl, Wowies? Waw! Llond lle o hwyl ac i esbri yw gael da fi, da ti, da ni. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Mae'r haul a'r sêr yn sgleinio, a'r eira oer yn syrthio. Wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Y gwynt sy'n chwythu, y glaw sy'n ei glychu, i gyd yn wawi, awi, wawi, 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 waw. Waw! Mae popeth sy'n ein byd ni, pob cynffon, pawen, pry, yn wawi, awi, wawi, wawi, waw. Waw! Pob llygad, a clust a thabod, a thrwyn sy'n arogli drawdod.